My people, una good day o. This one wey I carry come today, so abeg, no be better one, no be good one at all. No be wetin we go dey proud about, and no be wetin we pray for. Like una know, Nollywood actor wey dem dey call Junior Pope, when e kpai for River Niger, we dey hear the news now say e wife dey very critical condition for hospital. Dem say the wife got hospitalized this morning because e no fit dey take the loss of e husband. So as e dey hospital so, we dey urge Nigerians, abeg, those wey dey sabi pray, make una come, make una dey pray for her. Make una pray o. Anything una know say una sabi do, una sabi kneel down to, una sabi pray to, make una pray for this lady, because at least the remaining children, the children now wey be say Junior Pope leave, na she be the only parent wey e remain, wey e go take care of them. So make we pray for her. We know say this thing no dey easy o. E no dey easy at all, because this life wey you dey see so, some kind thing dey wey be say e go happen to you wey be say you no even expect say, ah, for the next 20 years, say this kind thing to happen to you. You don dey expect say this, ah, no, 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 this is just too much. Because this woman now don dey think the future, how they go take hold together, how their sons go take grow for their hand, how they go take go do anything wey be say they wan do for the children together. But unfortunately, no be wetin this woman plan for, no be wetin e come dey see so. So this thing reach to break person down totally, because na stone wey e heavy when e touch this woman so. Abeg, make we pray for her for quick recovery. May e be say she get strong by the day. May God give her the zeal, the grace to bear this irreparable loss, because this is too much for her. Na make you see this thing dey affect her so. Na people wey be say they never lost person wey be say dey very close to them, na they go dey yarn dust, dey talk nonsense. If you don lost person wey dey close to you well well, you go know wetin life dey talk o. No be experience wey be say you go pray for person make e happen. Because when e never happen to you, you go dey say, "Sorry o, I understand." You cannot understand o, until you wear that the same shoe wey the person dey wear. But I pray make una no ever wear that the same shoe, because na something wey be say dey pierce your heart. In short, you go dey even dey say make e be say na dream I dey o. Make e be say na dream I dey o, but no be dream. You wake up, you see am. You close your eye, you dey see that thing. So I beg Nigerians all over, the people all over the world, make we pray for this woman. Make she quick recover, make the children see person wey dem dey look up to. Because these children now, they wey be say the Junior Pope leave, e tell e children say, "Ah, kids, I'm coming o, I'm going to work. When I will come here, I will buy this for you, I will buy that for you." But e no come back again. But for the children now, come dey see now say their own mother too now, e don dey fail e. Ah, e no go dey easy for the children o, they no go dey happy. In as much say they still small, at least the senior one go still dey understand some kind things when e dey shele, when e dey go on. May we pray for am o, may we pray o. Nigerians wey dem sabi talk, they no dey talk nonsense, so no be wetin dem dey talk I go wan bring to here now, because anytime wey be say man kpai, the woman dey always dey get things to talk about. So they dey always dey talk bad bad things against the woman. But no be that one we wan talk for here now. We pray make God give her quick recovery to come back to come take care of her kids. E don happen, e don happen. There is nothing we can do. The only thing be say na we dey pray make God give am strength, make e bear am. My people, una do.